ख्रिस्ट थांनाय खाजानि ताखौते बुहुकजोंनो खा गाहाम तेजिबा याफारो सिंमुं बाइखे तिनिनि टपिकनो मानजौयै थांलायानो टाइट्स एबा 110 रिमानि सावदे नासाया बाक्साखेबा रिना नांगो बाक्साखेबा रिना नांगिया हनै फादिसिं तिनिओ अ ककथाय ककबायनो फलाव कुप्लुं अंलायानो सिं 110 तामनि रिनाय 110 रिमानि सावदे नासाया आबनो तुइ फादिसिं तिनि कथार एलेम्बाकनि ककबाय वान सुक्लायानो टाइट्स एबा 110 आं काइतुनि हानि बागै याफारना याफायदा आबो आनिबाय काइतुनि पार्सोनेल रिलेशननि बेपारसे आं काइतुरो खा बेरा सुगुइनो तंगो हिनखे आं बनो साइमान सुगुइनो हामजागो हिनखे ओ कग्रक बाय बुइनि कग्रक बाय उद्रु मुद्रु फाइनासे नांगिया आं काइतुनो उल्टेसमेन्टनो साजाक तंगो 110 रिना नांगो हनै आं रिया आबोनि पजासे हनै आं वान सुगुइ मुंसाव फानो खाजागै आं रिया रिथाय हिनिबो आं रिया आं काइतुनो हामजागै खुलुममानिसे आनि याफारमानि आं बनो बरम रिवै याफारमासे आनि याफारमुं बेबाकनो बनि आरनिसे आं मानो हनै बनि ननो बनरि मासे आनि याफारमुं आबो आनि बोखाओ तामतं बनि बागै फुनुक मासे समाय कातलो फाय सिं टाइट्स बाय खाजा करिख्या ताबुक तेबो काहाम काहामनि साका काहाम काइतुननि खायरमाव फायसक पाइख्या हिंखेबा सिं तेबोसे गोबां तेबो काहामनो काइतुनो याफाना नांगो काइतुनि खायरमाव आं फाय 110 फानो ओरैवै मानो 210 फानो ओरैवै मानो एबाखे 10 नि 10 फानो आं ओरैवै मानो मुंसा थायो पानो तै खाजा करिख्या खाजानि पयतो ख्लाइनिरक आं बेबा याकारै फुल टाइम काइतुनो याफारका आनि साजला अक्रानोबो बेबा काइतुनि थानि याफारका आबो 10 नि 10 आं बनो याफारमासे आं बनो हामजागो आवनि बागैनो आं बनो याफारि मानो जे बनो हामजागिया ब याफारि मानिया अमाहाय बररक बदलो साइसुं अन्यातैखे बुइनोबो याफारिया बुइनोबो उद्रु मुद्रु ख्लायो खुक टांगानो रुम सिमानि बारनि एक दुयो आबो बाइनो ताखुरक काइतु सिंनो बेलायखे मायासावै तंमाबाय आं नरनो अकक साजाव काइतुनि थानि पुंतक राथारै याफारमाहाय नरक थाङैनो साकनो काइतुनि थानि याफारदि बिनि यागो याफारजांना तैखे फियाबाबाय हामजांना तैखे साकनो याफारदि अमसे सयनि सुरिमुं अमहाय केसे नरक सुरिथाय समाय कातालो फायै सिंतेबो कुसुकनि कुसुगो फायसक पाइख्या काइतुर सिंनो जत तंकुरै बनि फलानि बिसिंति रिवै रिबायख्या सिं तिनिओ काइतुनि खायरमाव फायसक पाइख्याबा सिं काइतुन थानिओ पुरा 100 नि 100 से काइतुनो याफाना नांगो इनके बिसिकसे सिरियस काइतुन थानि सिं साक साकनो याफानानि कथाङै सिं साकनो पुरा काइतुन थानि याफारमानि आनि साकनो काइतुन थानि आं पुरा याफारका हांके आं ओ लांमावो जे आजिमानि जे तंमानि आबो बेबाकनो काइतुनि बांसे आरो किसि सेफानो आनि कसी करिख्या आबोनि बागै ओ समय कातालो फायै सिनि मुं साजागाव खाजा करिख्या बेबाकनो काइतुनि से 110 देदि 210 देदि एबा 10 नि 10 देदि आबो निनि बाय काइतुनि बेपारसे बुइनि ककबाय सिं उद्रु मुद्रु अंनासे नांगिया फियाबा मुं साजागा खाजा करिख्या आसिकसे पजा एबा उद्रु मुद्रु रिना नांगो हनैबो रिथाय करिख्या आसिकसे निनि काइतुरबाय निनि सम्पर्कसे आबो काइतुनि हानि बागै निं तामोखे वानसुक आबो काइतुरबाय निनि सम्पर्कनि बेपारसे सिं तिनिओ आजिमानि आबो बेबा काइतुर साकपां काहाम किरिंखे तनिवै सालताल बेपाग रिवै सिं आजिमा मासे आबन बाय पुरा आबो काइतुनि अधिकारसे सिं मुंसा थायो उंसुक थाय करै आनि फानबाय आं ख्लायो हनै आबन बागै फादि सिं पुरा काइतुन थानि कथाङै साकनो याफारकाबा बेबाकनो काइतुनि से ओ निउ टेस्टमेन्टआव फाय काइतुर सिनो हामारि कुप्लुंखे सुपुङै सिंनो आनलिमिटेड हामारि रिखा आबन बागै ताबु काइतुन थानि याफारपुरोबो सिं कुप्लुंखे ससकपानो काइतुन थानिओ सिं याफारमुनो याफारि मानखा फारिके सिं ताबुक नायलायनो ओ जराओ ओ निउ टेस्टमेन्टनि जराओ ओ खायरकमानि जराओ सिं काइतुनो याफारना देनां इ सिं काइतुनो याफारना नांगो काइतुनि हानि बागै काइतुनि सामनि बागै काइतुनो आं बरम रिवै काइतुनो आं हामजाकमानि बिसिंति ओ रां पैसाव आं खाबेराया काइतुनोसे आं खाबेराओ आबनो फुनुना बागै आं काइतुनो याफारना नांगो उदाहरण दङो सिंनुगो आनानिया बाय सापिरानि ककनोबो सामुं बिजाब 5 नि 1 नि सिमि खुकटाङै थांनाय फियाबा आनानिया हनै बरक खरकसा दङो बिनि बिहि गंखा सापिरा ब बरकनि सम्पति किसा तंमानि फालबायख्या हाकेयारनि रां बाक सानारिगै तै बारानो संहरकनि यागो ओरै फायख्या
orang narikmano bihik sawi manjakse singoro nugo ananiya bai sapira borni je tongmani সম্পত্তি abono pura phalei aroni pura rangno kaitoni samuni bagai yapharna hini borok khasongai paijak tongmase phiaba borok tamo khlaika hamale aroni kisisa khagui narikmani singoro nugo kaitono singje pro kogriwo kaitono singje sugrnan hnei kaiton thaneu sing samai tango eba ke kaiton thani sing kogrigo asigla sing kaiton thani inanango anani bai sapira khajak kri tongmase borno jabardasti khlaimaniya phiaba borokno wansuka o সম্পত্তিনি phalbaimani jotto rang kaitoni hani bagai hini phiaba paithago shaitan borni bakhau samung khlaika tam khlaika hamale arni rang ki hisa khagui jaringmani singnugo tamo porinoti ongka hamale kaitono tui kirima kuri ongmani tamong hamale singurnugo hake arni rang baksa narigei te barano songhorni yago ri phaika arang narikmano bihik sawi manjakse tatal kok sanani sengkha borok songhor pasarong thanio tam khlaika hamale osukno phalo honai borok ri phaika phiaba pitor mono haihini saka wananiya tamongui ning shaytano nini bakhao habri oi kheto phalmani rangni baksa narigei phala kathano kok tatal saphai khade hini saw sing tinio kaiton thani yapharpuro sing belai khano khirkhir tei sire songna nango kaitono sing rikha ke rikhano kaiton thani sing kok rikha ke rikhano sini kaitono toi sing saimana nangnai kaitono toi sing tatal khlaimia kaitono toi sing bandi oi manja tinio sing rang puisano toi sokoi pokoi khlayo motharogo sing kesia rong khake a kesiar ni a seriousness no sing bujia kaitoni hani bagai sing samung tangmani barja mankha sing je kisamisa aji mani bai yapharmani bai khoroksa songhor khoroksa pastar ba nugia thangya jaga o borok kothoma gaham piri manio abo kaitoni hani bagai phiaba jora sing a rang puisano sokoi pokoi khlayo khoksa 19-20 khlai payo obongkha kaitono kiriyang mani ananiya bai sapirani kok notoi kirina nango kaitor bisikse kirima singsa boni thani yapharmani rang puisano notoi chokoi pokoi khlai kangke kaitor siri nukhungo sraimung no tubi phainai haise bisikse kirima singsa oro sing nugo tamsa phalia sini abo niniya diba phia phalei paibo orang niniya diba hake tamongoi ning omahai samung khlaina khasong langde ning borokno kok tatal samak laya kaitono se samak layo o kokno khanama logino ananiya badap sake klai thigya hake abono kharanai rok jotono belai kirima habjakha sikla rok phai bini mangno redulkha hake tlangei phobikha damtham sakangni ulo bini bihik aro phaikya bobasai thigya hanei sawi manja pitor bono haini singka ano sala norokni kheto asikhere phal asikeno phalo hini bo saka hake pitor bono haini saka tamongui norok hisak noino subraini pholano bandinani kok sablai khade nahardi nasaino phobnerok duglam basajak borokno botlangnai logino bo pitoni yakungo badap sake klai thikya siklarok phai nukphaiba bo kuthise hake borok bono tlangei basaini ganao phobikya hake mothani beba borok bai o kokno khananai beba borok belai kirima habjakha tabu bo sing kaitono tui kirina nango sini sing ojorao phaine kaiton thani yapharna bo nango kaitono sing hamjagono hinke boni samuni bagai kha nangono hinke sing kha nangai kirititi se kaiton thanio sing yaphana nango phade sing jepro sing kaitono yapharano i hinke i ang bising yapharnai ang kaiton thani kokri khangke asigno ang yapharnai phiaba mungsa jaga khaja kri khasing obongkha ojorao yaphana nango okokno ang samase yaphana nangya okogya sing kaitono hamjagung khangke tamni yaphairani bagai kokrong nai tuklai yaphaira hinani kokno sing tamni khana mo songjak sing belai khno tongthojago yaphana nangi hingangke phiabak mujonardi kaitor nini rang puisani uklogoya kaitor nini rangno kariba boni samno botlangai thangnai boni samno botangnai phiaba yapharnai yaphaira abo nini bepar se ব্যক্তিগত se kebu samani bai kirimani bai rang puisa manani bai double ongnani bai sing kaitono yaphar khangke abo saya ongnai abon slai yaphaira tongma se sao singnugo tebo samung bijapni no duini 46 ni simi khuk tangai thangano oito khlainero bebag no thansakhe tonglai rukha phia jani ja tongma joratei abo bebag ni hini bukha romui tonglayo borok সম্পত্তি bai tongma joratei phalbai arang no jani ja nangtei bantakhe riwo sing hainu hai orobo nugo kaituni hani bagai kaitur singno je phru songo sini je tongmani suktui sini
khakwarkhe sing khakwarkhe hamjagai borom riwi bebagobo kaitun se hinei a wanchuma bai sing kaitun thane yaphana nang boni hani bagi ekorin suloni ekduyobo Paul korin mothano okokno sawo tabuk judia o tongnai kaituni borrokni bagai rang khangnani kok ang sawano Galatiani motharokno ang khlaidi hinei hinmani haino norokbo khlaidi oro Paul sawo Galatia motharokno rang khangdi hini sawo abuni maneno kaitor sino tabuk songmani motharok kaituni hani bagai wanchukna nango kaituni hani bagai sing tiniwo surimani bisingti kha kahamke kha kuarke sing yaphana nango sing oronugo norok jotono ajima toino kaitho sal brum brum rang kisa khlai narigi ti sawitondi hake ang phaibro ke rang khangna nanglak khajani takhokte phukso osungsaro kaitor sino rang puisa ganang khlaimani abo tamni bagai khlaiba kaitono sino bebagribo inke sing kaitono orinani tamni sini bakhayo jora jora o sing kaitoni bagai kihisa phano sing khoros khlaimanya peba sing noknukhungo nangnungyo kabang majaga sing khoros khlaipayo janaki abo khlaya phano kunongya aun bagai kaitor singno bishosto denayo akise mise rango bude sing poito faithful tong kaitor abo se sino se khlayo bebakno hisab mardai khajani takhukte buhuksom tabugang mungsa thayo khajagya oi udrumudru ongya oi mungsasik manna hnui wanchuk yawi kha sutrangkhe kaituni hani bagai wanchugui nini yagra yakbai rimani debara yak suda saimaiyawi yaphana nango aboni kok mangno tamoba ang bisigri nai tei khajak rikha ang 110 phano rewi mankha 10 ni phano ang rewi mankha khakwar khe rikhangke khakwar kheri nai o khairo mao sing phaisok paioi morkeo klai thai tongmase jisu boni thui bai paioi singno mothangka boni thui bai singno pura paikha inke tamni ang 110 no simi bothagi khosorei tongnai aboni slai tebo kabang tebo ya kwar kese rina nango singnugo kabang ma poito khlajano ni yagono bible kri borno sing bible rewi manya tamnui sini yak khosorojak ni bagai sing nokthar nokro kaham ke sing snami malaya tamni bagai himane sini yak khosorojak ni bagai jora jora gospel track sudase sing snami manya tamni hinba sini yak khosorojak ni bagai kaitini samung tanglai rokno sing sponsor khlaimaya eba ke sing subawi manya tamni hinba sini yak khosorojak ni bagai sini kaitini samung tanglai rokni baksa baksa nogo mui kothok sudase masaya tamni bagai singaborno saibo manya saimana bothangya tamni hinba sini yak khosorojak ni bagai hopung sapung satung batoi manjagai keto samung khlainai mungsa maina unyo samung khlainai sing subawi manya tamni hinba sini yak khosorojak ni bagai 110 dinai rokbo tabuk wan chugui tongo teri liya hne 110 dimani saude nasaya bunikok nawi udrumudru ongnaibo ongui tongo taridi omahino hinke taridi kaito nini aroni mungsana ya unyo bebak snamo snabuibo mano bonini rangni uklogoya bini samung tanglerono sing saria kaito se bebak khlayo bebak sario khandio akhetoni malik kaito se bose bubagra bose nainai bose tuidulnai aboni bagai sing tabuk kaitono orithai hinke kaitoni khairoma tolao phaise sing mari nai abo 110 phano 210 phano 10 ni phano ongoi mano phiaba samai kasamni tolao phai rithaiya rithai hini rithai ni tolao phaiya abo 0.01% phanuya aboni bagai sing tabuk tamo wan chugui kaitono rithai tei tamo wan chugui kaitono rithaiya abono tui kisa wan chuklayano nailayano sing sakni kolom tui khiklai ajimani satung watui manjagi ajimani rang ani se oro ani pura odhikar tongo abo bebak ani jari se ang se omahai wan chungmung tui yapharnai borok bo yapharnai kaham ongi manya bo abono kungsuk tutui se yapharnai bo abono baskangni borno sugya kaisa juda attitude bai se subanai omahai wan chungmung bai kaitono yapharnai bo sugya riya tongkheno sawo kaitoni rangni uklogoya boni rang nango omahaiya room 11 ni 36 sing tamonuk bose bebak manirok snamo bini bisingti se phia bini bagi se bebak manirok tongo kaitor mol brum brum no singsasa ongthun amen kaitoni se bebak
o sungsani jotto manui mokol bai nuknai nuige jotto manui kaituni se kaituni bagai se jisuni bagai se hini sao hingke sing tinio je mungsasi kaiton thani yapharmani abo nini tamotong kusupani ya kisisa panuya bebak se kaituni nina langmari mani suda se kaitoni singnugo jise 45 ni 18 bo tamni hinba nokarok no snamnaisa subrayong hai hini sao bosak phangno kaitor bono hano snamo te tago te bono songsao bo amono gothok yake snamya tongthani bagai se snamo bo hai hini sao angno subrayong anokari te kubun kurui oro singnugo bebak no bose snamo o nokharok o harok bebak se boni gake orni je phaibi manau bebak se kaitoni aboni bagai no sing tinio je aji manong thun abono tui kungsuk thai kari hini sao tamni himba bebaga kaitoni arni se singmano a sungsani manai khni bai sing kungsuk khangke kaitor chino kebeng naite a kungsuk mano sabai buri nai hini sao khajani poito khlainrok sing je purbo omahai wanchungmu bai kaitoni thanio thango ania boni no se bonono rina thango honoi o sungsani joto manai boni rimani se o langmate sak borimani boano sakmang beba kaham ke riui tongise ang ajiui mano abo ania omahai yapharmung bai yapharnai borok se yapharnai kaham omahai se kaitoni mung lobjago omonono kaitor yasago khajani takhukte bukjong phari yaphartani o udrum mudur tangdi singje pro kaitono yapharo tamni ning yapharnai yagra yakbai singje pro yapharo debra yaksuda ta saiman thung hisap ta khlaidi kaitono tu yaphar probo ning je sik kabang je sik rina mosung kaiton thani ning yaphari mano kabangma borok no kaitoni bagi bebak rimani botongo kabangma borok nogo thuya kari nokni bara riui kaitoni hani bagai samung tangmani tongo gari rogo thuise kisu kisu guardian rok cher rok no salchani tipin diaui kaitoni hani bagai yapharmani tongo kisu kisu borok ajimani 100 ni 90% no kaitono yaphari kaitoni samuni bagai yagri mani tongo kabangma example tongo sini boskango khajani takhukte bhuksong yaphartani yakua rong sidi singje phoro yapharo kaiton thani tebo kabang yaphana bagai se wanchuli tamni hinba ningjeno yaphari tongo abo nono sakang bairano bebak yaphari rijak tini o kok abo keni sakao ang jobordo siri maya ningrinai riya aboni bepar phiaba kaiton ning hamjagunyo tohangke kaitono bo poito khlaisugunyo tohangke bono tari dihin bono borinai abon bagai tini a topic joto khanang sugui serious ke kaitono poito khlaironi bagai se ningrinai riya abo nini bepar kaito norongno hamari khlaitun yapharmani bisinti kaitoni mung lobjak thun